O le a se i o tatou faasoa i le Afioga Paia a le Atua e ala i le lauga i le Suafa o le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Sa. O le autu lea e poloaiina ai lo tatou ola tapuai i lenei Aso Sa, e faapea lona faitauina, o le poto o le Atua e sili lea. A o le matua ua ou filifilia e maua mai i le 1 a Korinito, o lona mataupu 1, lona fuaiupu e 24, lea sa tatou faitauina. E faapea le faitauina o le fuaiupu, ae peitai o e ua valaauina, o Iutaia atoa ma Eleni, ua fai Keriso ma mana o le Atua, ma poto o le Atua ia te i latou. A ou toe faapuupuuina ma faaupuina le matua, ona ou faapea lea, o e ua valaauina ua fai Keriso ma mana o le Atua, ua fai foi Keriso ma poto ia te i latou. A e silasila ma tatou vaavaai i le autu, o lo o i ai ni tuufesili i o tatou loto, po o se a lona uiga? A o le a foi se penina o natia i le vailiiliina o le ata ponapona a le aufaigaluega sa latou tapenaina lenei tusiaso? Ona e talu ai, o le poto o le Atua e le fesiligia e se tagata. E tatou te le toe tausailiili foi pe faapei le poto o le Atua, leaga o le poto o le Atua na Ia faia lou siosiomaga, na Ia faia foi i taua. Fai mai na Ia faia le lagi ma le lalolagi, mulimuli ane ua Ia faia le tagata. A e silasila la i ai, e leai se poto i le lalolagi, e leai se tupu, e leai se faipule, e leai se alii e mafai ona ia faatinoina ni galuega faapea. O lona uiga la, e le tau molimoliina atu i lou finagalo ma ni o tatou loto le poto o le Atua, aua o le poto ma le atamai o le mea a le Atua. Afai la tatou te vailiiliina le autu, ma tatou fesiligia pe se a le poto sili o le Atua, fai mai le autu, o le poto o le Atua ua sili lea. O le fesili, o le a le poto o le Atua e sili? O le a le poto o le Atua lea e fai mai e sili, e tusa o le autu? Fai mai le faamatalaga a se tasi o faifaiva, po o le a lava le loloto o le moana ma le uliuli o le moana, e te vaaia lava le iila mai o le penina i lona pogisa. E faapena se ata lea e taatia i le tusi lea o Korinito. Le tele o faaupuga ma le tele o le faamatalatalaina e le aposetolo, a o lo o tanumia i le fanua lea, 1 Korinito mataupu 1 fuaiupu e 24, le penina e sili ona taua. Lea e fai mai ua fai ma tatou matua. Fai mai o e ua valaauina, ua fai Keriso ma mana o le Atua, ua fai foi Keriso ma poto o le Atua. O lona uiga la, o Keriso o le poto o le Atua. O le poto e sili, lea e fai mai ai le aposetolo Paulo. A e silasila la i ai i le faamatalatalaina e le aposetolo o Paulo o Keriso, lea e fai mai ai le fuaiupu e 17, e le i auina mai au e Keriso e papatiso, a ia folafola atu le talalelei. O le poto, e le o le poto i upu, ina ne i faaleaogaina le satauro o Keriso. O lona uiga la, o le poto lea e manao le Atua e faailoa mai ia i tatou o e ua faaolaina, o le satauro o Keriso. Se i o tatou matamata i le satauro o Keriso ma tautau atu le mana o le Atua aemaise o lona poto. Fai mai la le fuaiupu 18, aua o le mataupu i le satauro, o le valea lea i e o malaia, a o le mana o le Atua i e ua faaolaina. O lona uiga la, o Keriso, po o le satauro, o le valea lea i e popoto. Mafua i se a? Te faaautuina i se manatu faapea, o lalo e saili ai Malo. Le satauro sili ona mataga, o le laau faalumaina. Pe a e toe tepa i le amataga, fai mai na afio mai le Atua e ala ia Maria le taupou, ae taoto i le fale o manu. Fai mai le faamatalaga, sa tautau le satauro, a o le Atua. Fai mai le talaiga, sa tuuina lona tino i le tuugamau. Ni aga ia e oo i le Atua. Ni uiga ia e tutupu i se tupu. Fai mai le talitonuga o tagata popoto, afai o aga ia, o Iesu e le o se tupu. Aisea? Leaga sa ia faamalolo mai, sa ia faia faailoga ma vavega e oo lava i le faatutuina o tagata oti. Ae aisea ua oti ai? Le mafaufau o Iutaia ma le tapenaga a Eleni ma itutino tagata uma e atamamai ma popoto, e le oti so matou Atua. O le matou Atua e afio mai i Kariota e manumalo ai ai. Peitai fai mai le Atua, Iesu, saili i lalo o Malo. Saili i lalo o Malo e le afaina ai le aupoto. O lona uiga o lea faamatalaga, e le mafaia e lau loia, e le mafaia e lou faamasino, e le mafaia e so o se atamai, so o se atamai o le lalolagi nei, ona e taliaina le satauro. Aisea? Leaga e maulalo. A o le finagalo o lo o tapue ai e le Atua le soifua faakerisiano saili i lalo malo. Kerisiano, lou ausoo e ua faaolaina, saili i lalo malo. Lona uiga o lea faamatalaga, ia e maua le loto maulalo. Ia ia te oe le loto maulalo, pei ona finagalo ai lo tatou Alii. Fai mai lea o le faamatalaga, e pepese le au agelu i le vao. Fai mai o le viiga i le Atua i mea aupito aluga, o le manuia i le lalolagi o le finagalo alofa i tagata. Ae fai mai le faamatalaga a le au Farisai ma le au popoto, o le atalii o Iosefa, o le tama a Maria. O lona uiga, e le taliaina e le ua poto Iesu Keriso o se alo o le Atua. Ae na pau lea o le faaolataga mo i tatou, ina ia taliaina i lou soifua ma lou loto Iesu Keriso o le alo o le Atua soifua, na afio mai e ala i le satauro e togiola ai oe ma au, tuuina i le tuugamau, toe soifua manumalo mai. Te iloa oe, mafuaaga lena e tetee ai e le tele o tagata popoto le toe soifua manumalo o Iesu. Leaga fai mai latou, e le tatau ona oti se Atua, e le tatau ona maliu se tupu. Ae fai mai ua toe soifua, ae fai mai ia le tala ua e malamalama ma tatou iloa, tofia e leoleo. O e leoleo ne i gaoi e Iutaia, Ne i omai ona soo magaoi. O lona uiga, e le talitonu i latou toe soifua manumalo mai o Iesu Keriso. Paga le au kerisiano i lenei vaitau, e oti loa le tagata fai mai, o le aso ua feiloai ai ma le Alii. O lona uiga, o la ua e tautino ma e tau atu e leai se toe tu. Aisea? Leaga a oti le tagata e nofo ai le tuugamau e faatali le siitiaga ina ia feiloai ma lona Alii i le vanimonimo. Ae fai mai e a? Na ona maliu lava fai mai, ia o le aso ua feiloai ai lana auauna ma lona Alii. Ae leai, e i ai le toe tu mai. Fai mai le aposetolo o Paulo, faapei lava ona toe tu mai Keriso, e faapena foi ona toe tu mai le tagata kerisiano, po o le tagata ua taua o lana fanau. O le tusi lea o Esoto, o la e faamatalatala i ina e le Atua le faatinoina o le loto maualalo na tuuina i lona nuu. Ae fusi i le alofa. Fai mai le Atua, Isaraelu, aua ne i fai mo oe se Atua ese. O lona uiga o lea tala, ia tasi lou Atua. A e alofa i lou Atua, tasi lou Atua. Fai mai lea o le isi Tulafono, aua e te fai mo oe se tupua ua ta. Fia tupua na e te u? Fia tupua na e te ifo i ai? O le tupua sili ona malosi i le vaitau o le soifuaga ua tatou i ai nei, tupe. Ua leai se amiotonu, ua le aoga le satauro, ua faigalo i le Atua ma Lona finagalo ona o le tupe. Ua le mafai ona taua le amiotonu, leaga ua i ai le tupua ua e ifo i ai. Ae galo le alofa o le Atua na aumai ia te oe ma au, ta te alolofa ai ia te Ia. Fai mai le faamatalaina, aua e te auauna i mea mamate. Afai o fai mai le Tusi Paia, aua e te faia mo oe se tupua ua ta, o lona uiga o le faamatalaina, aua e te auauna i mea mamate. E te iloa oe o le tupe o le mea ua mate. E te iloa oe o le mamalu o le mea mate. So o se mea e te saili i ai e faaea ai oe i le lalolagi nei, o le mea e mate. E faapena foi ona mate ai lou faaolataga. Fai mai le tala, aua e te taufua le suafa o Ieova lou Atua. Aua e te tau le Atua e afei ai lou pepelo. La e fai mai ai Iesu, aua e te tauto. A la e fai mai le Tulafono, aua e te taufua le suafa o Ieova. Ae faalogologo ma tatou vaavaai i le tele ua i ai nei le soifuaga, aemaise foi o le tatou ola, toeitiiti lava tau le Atua i mea uma. O le finagalo o le Atua e faapea ma faapea. Fai mai le Atua e faapea ma faapea. Ae fai mai le tala a le Tusi, e le faasaoina ai oe. O lona uiga o lea tala, ia tau o lau vivii ma le viiga e faafoi i le Atua e te tau ai Lona paia ma Lona mamalu. Faasa, faapaia oe mo le Atua. O le uiga lena o le Tulafono, manatua le aso Sapati. Faapaia oe mo le Atua. O lona uiga, e finagalo le Atua pe afai tatou te alolofa ia te Ia, faapaiaina o tatou ola. O le fesili, Malaefatu, e paia lou ola? Mea na a le Atua. E le mafai ona ou fai atu e le paia lou ola. O le mea lena a oe ma le Atua. Ae o le finagalo o le Atua, ia faapaiaina lou soifua ma lou ola. Fai mai lea o le tala, isi Tulafono, le isi vaega o le Tulafono a le Atua, alofa i lou uso na e nofo i ou talane. Faafefea ona e fai mai e te alofa i le Atua ae te ita i lou uso lena e te lua faafesagai? Aso uma o le ola. Fai mai ia e ava i lou tama ma lou tinā. O lona uiga o lea faamatalaga, ola faaaloalo. Faaaloalo i le Atua, faaaloalo i lou uso, faaaloalo i ou matua, faaaloalo i lou tuagane, faaaloalo i lou tuafafine, le soifua o tatou Samoa e fusia i le alofa. Aua ne i lua ni au filifiliga, tatou malamalama i ai. Aua e te gaoi. Ou te le faamasinoa i tatou, ou te le faamasinoa foi au po o oe, po ua fia ni mea ua e gaoia. A o la e fai mai le Tulafono a le Atua, aua e te gaoi. O lona uiga, ia malie lou loto i le foai a le Atua i lou soifua. Aua e te pepelo. O ai e fiafia e fai lea mea o le pepelo? Faamasino lava oe ia te oe o au ia te au. Leaga e le o au o se tagata amiotonu, e le atoatoa sou ola i luma o le Atua, e i ai taimi ou te pepelo ai. Aemaise la o tatou manao. Aua e te manao fua i mea ua foai e le Atua i le isi ou uso. Talia ma le faafetai mea ua avatu e le Atua i ou aao ma ou lima. Fai mai le tala a le tusi, o i ina e iloa ai lou alofa. E te alofa i le Atua i le tasi o lou Atua, e te alofa i lou uso i lou faaeteete i mea e te faia. Aua ne i manua lona agaga, aua ne i e fasiotia lona loto, ina ne i le sao ai i le Malo o le Atua. Fai mai le faamatalaga lea ou te tusia i, a ava i tagata, aua e te fasioti tagata, aua e te mulilua e pei ona ou tolaulau. A la e muai faamatala e le Atua fai mai, ia e ava. O le ava o le upu e ave i le tama, pe ave i le Atua. O lona uiga, o mea uma e te faia i lou uso a tagata, o mea na ua e faia i le Atua. Fai mai le faamatalaga, o le loto maualalo o le Atua sa sau ai ma auina mai e le Atua ina ia maliu le satauro la e fusi ai lana Tulafono, pei ona fai mai o le Evagelia, alofa i le Atua i lou loto atoa, ma lou agaga atoa ma lou malosi atoa. Alofa foi i le lua te tuaoi, ia pei o oe ia te oe. Mamalu ia sa saili e Iesu Keriso. Saili lea, saili le satauro. Na tuua ai lona mamalu i le lagi, ae afio mai ina ia faatinoina le finagalo o lona Tama loto maualalo. Saili i lalo Malo, ina ia fusi i tatou i le alofa o le Atua. E pei ona tuufaatasia ai tatou e le Atua e ala i le maliu o Iesu Keriso, ua tasi ai taua, ua le toe i ai se Iutaia, le toe i ai se nuu ese, a o i tatou o tama fai e le Atua, e ala ia Iesu Keriso, lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Amene.